Balipathar Police Station ke parlo khakra nanalong kidamtang wosik ni phai inquire sir ke parni arni kang sampor phai troxira achitim malom raikom sai khiatum keton kelang asai ke deng pona hut ihum night super bus along pen drugs ke neptun long bangso keton kelang asai ke deng pona hut ihum night super bus registration number AR09A 4784 along kirikakuru ahut hompli sabuna hom ke thap along pen kaddu kawe gram pli kebra troxy a heroin drugs nepon long cheklo bangso asai long enut karli tang sumon do hatia asopo hirak jyoti di hatia artaningkan inkoida troxy tinsukia district kakapathar lakha isi harudian gaon asor pusi pangthek pon pen raikom sai khiatu nep ingnang pon cheklo birta kelong do na tengke labangso heroin tinsukia ahawar along ke ponji aphansi kachisik pusi birta long dun labangso keton kelang asai long Balipathar OC Dipen Borua lapen choka maratum chelangsi bangso asai deng ponlo lapen kelong pon Raki ahormu ke do anta kelang chari jiaphan bokajan SDPO John Das pen chepari deng ponlo bokajan pen ananterang karbienglong live